teman-teman, perkenalkan nama saya Angela Marjana Vida Kurniawati. Saya dari Prodi S1 Keperawatan Psikes Yogyakarta dengan NIM 201100423. Kita akan melakukan komunikasi terapeutik pada anak 8 tahun dengan kasus batuk. Untuk yang pertama, kita harus mengecek rekam medis pasien terlebih dahulu, cek order. Kemudian kita jangan lupa untuk mencuci tangan. Setelah mencuci tangan, kita ke tempat pasien, kemudian kita menjaga privasi klien dan kita mulai melakukan interaksi dengan klien. Halo adik, adik namanya siapa? Gila, umurnya berapa? 8 tahun. Udah sekolah apa belum? Udah. Kelas berapa? Kelas 3. Oke, Dek Gila kenalin. Suster namanya Suster Angela. Nah, di sini suster mau meriksa Dek Gila nih. Katanya kemarin Dek Gila sakit ya, batuk ya. Terus nggak mau minum obat ya. Udah sama ibu tapi nggak mau minum obat ya. Kenapa kok nggak mau minum obat? Nggak suka obat. Oke, Dek Gila batuknya rasanya gimana? Ada keringnya, ada dahannya gitu, atau rasanya sakit di tenggorokan gitu, atau gimana? Sakit di tenggorokan, sama pilek enggak? Iya. Oke, nggak apa-apa ya. Nah, Dek Gila kan lagi sakit, terus habis itu kan perlu pengen cepet sembuh kan? Nah, kalau Dek Gila pengen cepet sembuh, nanti minum obat ya. Obatnya nanti suster resepin, suster kasih ke ibunya Dek Gila gitu. Jadi Dek Gila harus sering minum obat biar cepet sembuh gitu. Jangan nggak mau minum obat. Dek Gila sukanya obat yang kayak gimana? Strawberry. Oke, nanti coba suster resepinnya rasa strawberry ya. Nah, habis itu Dek Gila masih minum es nggak? Enggak. Oke, bagus. Jadi kalau batuk, kalau pilek jangan minum es ya. Nanti bikin tambah batuk, bikin tambah pilek, nanti jadi sakit lagi gitu. Dek Gila suka minum air putih juga nggak? Suka. Kalau minum air putih biasanya sehari berapa gelas? 2 gelas aja. Nah, kalau bisa minumnya ditambahin, misalkan dari 2 gelas jadi 4 gelas gitu. 4 gelas yang segini juga nggak apa-apa, jadi biar asupan minumannya bisa banyak gitu. Jadi kira batuknya bisa cepat sembuh. Terus suka makan sayur juga nggak? Sukanya sayur apa? Sayur bening tuh yang ada bayamnya apa yang ada kangkungnya? Sayur bayam. Oke, bagus. Jadi sering-sering minum air putih, terus nanti jangan lupa untuk minum obatnya. Terus sering juga makan sayur, makan buah juga gitu ya. Gila, ada keluhan lain nggak? Misalkan kayak waktu batuk terus tiba-tiba kepalanya pusing gitu, itu gitu nggak? Nggak. Oke, nggak apa-apa. Berarti batuk sama pilek aja ya. Ya, jadi Dek Gila nanti sering-sering minum obatnya nanti udah dikasih ke ibu, nanti diminum ya, jangan nggak mau minum, oke? Oke, gitu. Jadi Dek Gila biar cepat sembuh. Ya udah gitu aja. Dek Gila ada yang mau ditanyain ke suster nggak? Nggak ada. Oke, kalau gitu, kalau nggak ada suster pamit ya, jumpa besok. Dadah Dek Gila. Oke, Makasih. Setelah kita melakukan interaksi dengan klien, kita melakukan dokumentasi kembali. Dokumentasi berisi kegiatan yang hari dan tanggal, tempat, waktu, kemudian kegiatan yang dilakukan. Bisa dituliskan dokumentasinya yaitu hari tanggal Senin 31 Januari 2022 di tempat Desa Bulu Polokarto, Sukoharjo, waktu 13.20 WIB dengan nama klien Akila. Untuk kegiatannya yaitu edukasi untuk klien minum obat ketika sakit batuk, minum air putih dan makanan bergizi. Setelah kita melakukan dokumentasi, jangan lupa untuk selalu mencuci tangan setelah kita selesai melakukan tindakan. Demikian teman-teman video yang telah saya buat, semoga bermanfaat untuk teman-teman semua. Sampai jumpa di video selanjutnya, dadah!